Ia, wi yma yn mynwent Capel Penmaen. Nawr, wy'n licio mynd o gwmpas cerrig bethau fel hyn, yn yr ardal hon yn arbennig, jyst i draco dirywiad yr iaith yn yr ardal. Ar un adeg, wrth gwrs, roedd pawb yng Ngwent yn siarad Cymraeg, yn un iaith Cymraeg, y rhan fwy ohonyn nhw. Ac ar ddechrau'r 19fed ganrif, falle, na, dim ar ddechrau, ar ddiwedd y 19fed ganrif, gyda dyfodiad diwydiannau trwm, dechreuodd yr iaith Gymraeg colli tir yn ardal yma, ond pan ti'n dod i rhywle fel hyn, ti'n gallu gweld faint o bobl oedd yn siarad Cymraeg yn gymharol ddiweddar. Tan 1930 weithiau yn hwyrach na hynny. Yn y de-ddwyrain, mae hynny'n rhyfeddol o dda. Ond wi'n licio gweld pethau fel hyn hefyd. Ble mae fe? Thomas Rowland, ac mae yna bennill arno fa. O ddyn trotholwg yma, nesau maes amser... Thomas. O ddyn trotholwg yma, nesau maes amser ditha, i fynd yn rhwym o'r tŷ i'r bedd, yn wael dy wedd fel ddynna. Mi'n licio darllen pethau hwnna, jyst yn agoffa fi o pa mor fregus yw bywyd. Pa mor bwysig yw i fyw dy fywyd i'r max bob dydd, i gael pob digyn bech o egni mas o fywyd, y gallu di. Mae nhw'n gweud yn Saesneg, you're a long time dead. Mae'n ddiddorol yma hefyd, yn y cefndir yna, lawr yn erbyn y wal, mae cerrig bethau rai o'r bobl sy'n gyfrifol am ddirywiad i'r iaith Gymraeg yn yr ardal yma. Perchnogion y tir yma. Rai ddath a pobl mewn o Loegr ac o mannau eraill. Dyma nhw. Y teulu Mogridge. Nawr, mae'n bron 90% o'r bobl yn yr ardal yma nawr yn ddi-Gymraeg, yn iaith Saesneg. Ond mae rai o'n ni dal yma, 10-11%, ac mae niferoedd yn cynyddu gyda plant yn mynd i ysgolion Cymraeg ac yn y blaen. So, gobeithio, bydd pethau newid yn y dyfodol agos. Ac yn lle dod i hen fynwent fel yr un yma i weld yr iaith Gymraeg, bydd yr iaith Gymraeg yn weledol ac yn cael ei glywed ym mhob man yma ac yn hir. Dyna beth yw'r gobaith, ta beth. Mae'n ffordd hir, bydd lot o waith i wneud, ond mae'n werth i wneud. Mae'n werth achub cam yr iaith Gymraeg yn yr ardal yma. Oherwydd, ar ôl i fi fynd, gawn ni fi byth nôl. Felly mae'n bwysig ni gadw'r iaith yn fyw. Hyd yn oed yn yr ardal yma, ble mae dim ond 10 neu 11% o'r ni'n ei siarad. Mae'n bwysig dros ben i gadw'r iaith yn fyw. Mwyn stopo'r iaith fod jyst rhywbeth arall mewn mynwent. Iaith farw. Does neb eisiau hynny.